Sè katako', ya Allah, è dhisa-dhisa ghuru, Pa', masjiddhâ rajâ, ghubâna rajâ, kèng sè nabbhu kèyaèna sè seppo ghuru, pon. Iyâ ta' kèdhing, jâ'. Marè nabbhu ghubâ lènga' ka budi. Adhu' sè ma'moma, mangkat dhibi' ka pangimaman. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ca'na sè tatangghâna, "Embi'na sapa monyè rowa, yâ, na?" Sè la ta' noro' adzan kok ca' embi'na sapa. "Hayya 'alas shalah." Ajjhân ta' kowat. Abit èantos. Ta' terrossaghi, ma' ta' terros rowa sè adzan rowa. Ta' taona ghighina pasangan, ghâgghâr. È compo', è compo', èsarè lu. Ètemmo èpasang malè. "Hayya 'alal falah." Marè adzan, Pa', ca'-bâca'an. "Allahumma barik lana fi Rajaba." Ta', èngghi pon lempo, pon, jhâ' seppo. Èolang lèma kalè, tadâ' sè ama'moma. Ta' latèn kèyaèna kènè' ngoso' kèya. Èobâ ka bhâsa Madhurâ, "Muslimin, muslimat, ngèrèng berjamaah sholat, ghânjhârân èpon 27 dârâjhât." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil gharril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliq, wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, wa ba'du. Hadratal kurama wal fudala wa ashabal fadilah, para alim, para ulama, para kiyaè, para ghuru ngajhi, para seppo tor para anom sè abdhina ta'dhimi, asatidz wa ustadzat yang kami muliakan, wa akhussu bidzikri, salana sè molja Ketua Takmir Masjid Al Marwah, Kiai Haji Muhammad Husnan Marzuki sè abdhina amolja'aghi, tor jhughân abdhina ta'dhimi ingkang kaulâ moljaaghin, saking Lamongan niki. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sesepuh kita sè molja, salana sè molja Kiai Haji Muhammad Sadiq, sè abdhina ta'dhimi tor abdhina amolja'aghi. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi Kiai Haji Samsul, sè abdhina ta'dhimi jhughân. Al Ustadz akhinal kiram, kanca bhâdhân kaulâ Ustadz Dadang, tor jhughân Ustadz Muhammad Said, tor sadhâjâ kiyaè-kiyaè, sadhâjâ asatidz wa ustadzat, sè bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttongnga, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim bhâdhân kaulâ, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor bhâdhân kaulâ ta'dhimi. Para pecinta sholawat, Jami' Hadrah Al-Arafah sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, para pecinta dakwah, jajaran YouTuber. Anapa ma'... Allahumma sholli ala Muhammad. Mohon maaf, kerusakan bukan pada televisi Anda, tetapi pada program kami di channel 997445. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka sè koca' ètolaè YouTuber. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi para jajaran YouTuber, maksodda sè pon ajhâjhâr ka'dinto para pecinta dakwah sè malar moghâ ghellâ' èpatettebbhâ cinta dâ' ka dakwah, amin. Subscriber-ra dhâr bânnya'a, amin. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ anggota Takmir Masjid Al Marwah, sadhâjâ keluarga besar remaja Masjid Al Marwah sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Lora Kalèbun sè ajhumenneng tor kabubuwân è Dhisa Kolor, asareng parabut naghârâ sè laèn yang hadir pada malam hari ini, kami ucapkan terima kasih. Alaihi wasallam. Rasa seksek è dâlem dâdâ, dhu terrona sè tapanggiyâ. Rasa seksek è dâlem dâdâ, terrona sè tapanggiyâ. Sanajjân è dâlem mèmpè, nyoprè jembhâr è dâlem atè. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Mellas ongghu dhu ajunan, lahir ta' mangghi abana. Mellas ongghu dhu ajunan, lahir ta' mangghi abana. Ta' abit polè èdina, ètinggal sareng ummina. Sallallahu alaihi. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Habiballah. Assalatu wassalamu alaika ya Safiyallah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Kepada seluruh hadirin hadirat, dimohon untuk tidak berbicara sendiri, karena nèka pon apellowan kaulâ. Tarè. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Dhâddhi, è dâlem odi' ka'dinto, sakadhâng parlo kembali ke masa lalu ka'dinto parlo. Èparèngè ujian ka'dinto memang perlu. Anapa sabâb? Coba torè nyo'on sapora. Samangkèn ka'dinto, para rabu, dâpa' ghân jhâmanna ghi' saat-saat ini èkoca' ghârâsghâs nasional. Abâli polè. Èkoca' napa, kalesma nasional. Dhilâ pon sè bapa' ècapo' ka panyakè' ghânèka ngaronyo tolang, ca'na sè rèng Jhâbâ. "Oh, sèngko' ko' tolang-tolang rè ngaronyo kabbhi, adâ' ta' bisa manjheng ko', jâ." Dhilâ pon sè bapa' ècapo', binè ècapo', ka ana', alat-lat ka'dinto sampè' èkoca' ghârâsghâs nasional. La ka'dinto para rabu, tinggal pon jhâ' ko'-sèngongo'an, sabâb napa? È dâlem odi' ka'dinto, sè èkoca' sokkor ka'dinto, Syekh An-Nawawi Al-Bantani ka'dinto membagi syukur menjadi tiga. Napa syukur sè pertama? Jadi ada seorang syekh seorang imam, seorang alim al-allamah, ghi ka'dinto Syekh An-Nawawi Al-Bantani, Syekh Nawawi dari Banten, Jawa Barat. Beliau adalah seorang guru besar di Arab Saudi, guru ngajar di Mekah, ngajar di Madinah. Pokoknya luar biasa. Ka'dinto orang Indonesia, orang Banten, membagi syukur menjadi tiga. Sè pertama ponapa? Ghi ka'dinto syukur ilm. Ghi ka'dinto sokkor nikmat. Sokkor nikmat. Napa sè èkoca' sokkor nikmat? Ghi ka'dinto ma'rifatun ni'mah anin ni'am. Marèksanè nikmatta Allah dhâri sadhâjâ nikmat sè èparèngaghi sareng Allah, sanajjân abâ' ta' nyaman ka abâ'. Conto, èngghi lampu matè misalla. Tabâna andi' acara ghâbây, ojhân, ghellâ' kaulâ acaramah è Leggung, pa'-reppa'na acara. Akikoh ka'dinto bânnya' undanganna, ojhân ngagerdhep. Lho, ka'dinto kan ta' cocok ka atè, para rabu. Tapè è dhâlem ka'dinto bâdâ hikmah sè abâ' ka'dinto ta' onèng. Conto, just example. Sè, torè, dina santai-santai. Santai-santai, bi. Napa jhâ' molèya sampèyan lampu matè? È nalèkana abâ' ka'dinto sehat, ketika kita sehat, oh, sè pa'-bapa' ka kantor, sè kaulâ misalla alako, sè petani ka sabâ, sè nelayan ka tasè', sè supir nyopèrè, sibuk. Sè bâbinè'an begitu juga, polana sehat, ka pasar, mellè beddhâ', mellè, ya, glowing ya, tao kadhâ', mellè, nah, mellè daster. Semua kegiatan èlakonè, tapè kadhâng loppa nyebbhut Allah. Karena Allah nèser ka manossa ghânèka, èberri' panyakè' sakonè' bhâi. Kalesma nasional. Jhâ' tèla sakè' sampèyan. Kalowar ka dhâlem abâto'. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Asim, asim. Alhamdulillah. Polè. Toju'â. Pokokna ampon, na'. Toju'â. Negghu' ghâllu ka mèja. Ya Allah. Toju'. Nyebbhut Allah. Ongghâ'â ka attas polè. Jâgâ'â. Ya Allah. Èsapo èberri' panyakè' tengnga, bhâi. Serrèng pon nyebbhut Allah. Artèna ponapa, Pa', Bu'? Dhâddhi ka'dinto dhâlem odi' ka'dinto, sakadhâng è nalèkana kita lalai, loppa ka Allah, maka Allah aparèng peringatan lewat semacam ujian-ujian ka'dinto. Bahkan sakadhâng karena Allah nèser ka orèng ka'dinto, maka diberikan sebuah ujian-ujian. Conto, ajunan bapa', misalla bâdâ kompolan tahlil, atau bapa'-bapa' bâdâ kompolan sholawat nariyah 4444, atau ibu-ibu ada kumpulan KWT, Koperasi Wanita, misalnya. Kompolanna kol 2, sè nangghâ' ka'dinto nèngè El Malik è dâjâ. Mangkat dâri ka'dinto 1.30. Sudah di-starter sepeda motornya. Ding, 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 ding. Aniat, bismillah, wa billah, Allahu Akbar, tawakkaltu ala Allah, hasbi Allah, subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu. Arè mon maca. È-starter. Dâlopon ajhâlân, ternyata jhâlânna sapèda motor ta' sodek, aliyu'-liyu'. Bo, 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 arapa rèya? Ketika dilihat, bahasa Inggrisnya, dicorni', ketika ècorni', ternyata banna kèpa', kempos. Napa yang terjadi ka atè nèka? Peggel, luar biasa caremmet. Ghun jhâ' ban rèya, arapa mon kèpa'a ma' ta' abâlâ, abâlâ bâri'. È dimma bâdâ ban abâlâ mon kèpa'a? Ndak ada. Sakadhâng ebban nèka ètendhâng, "Huh, longghu, ban ta' ghenna." Peggel, Pa', è atè nèka. Padahal ka'dinto bâdâ hikmah dâri Allah, kèng abâ' ta' onèng. Jhâ' sè ngèkoca'aghiyâ sareng malaèkat, "He, sè fulan, bâ'na mangkat dâri dhiyâ 1.30, dâ' dâjâ disrèt dâ' tèmor dâ' enjâ', dâpa' ghân perempatan sè dâ' tèmor Jalan Seludang, sè dâ' dâjâ jalan napa ghârâ, ka perempatan bâ'na lampu biru, terros lampu hijau terros. Ternyata bâdâ ngodâdhân lampu mèra, nerabas. Wuh, jedar, terjadi kecelakaan jam 1.30 lewat 5 neng è perempatan." Tapè karna Allah nèser, èpakèpa' banna. Nyarè kompa ghi, ta' nemmo kompa entar ka tèmbel ban. Vulkanisir ban dalam. "Pa', nèmbel kaulâ, Pa'." "Èngghi nèka." Kabhuru, kabhuru. Marè, kol bârâmpa marè? Kol 2 korang 5. Dâpa' ghân perempatan dissa' bânnè kol 1.30 lèbât 5, tapè kol 2 korang 5. Ghellâ' mangkat kol 2 korang 5 ghi. Berarti dâpa' ghân perempatan kol 2 pas. Ka'emma na'-kana' ghellâ'. sè berandalan nompa' sepeda motor pon jhâu, pon dâpa' ghân bâtowan. Artèna kita èpasalamet sareng Allah hanya lewat gara-gara ebbân kèpa'. Mangkana dina jhâ' ngo'-ngo'an nèka. Padahal mangkana para rabu, bâdâ buku tebbella sanèka, ada buku tebalnya seperti ini, ka'dinto sekitar 238 tebbelnya. Judulnya bahasa Inggris, Think of Big. Dâlâ pon judul bahasa Inggris, dâlem ghi' bahasa Inggris kèya. Bâdâ ka'dinto kata-kata, nèka orèng non-Islam sè ngarang. Ada kata-kata yang indah, para rabu. Sè moso kaulâ èstabilo ka'dinto. Napa ka'dinto? Economy of life, that's how to be touch of heart. Dina jhâ' osè noro' ngartè'è, pèttengngen manna. La tao neng-enneng kaulâ sè ngartè'ana. The economy of life, odi'na orèng mon terro nyamana, mon terro tennangnga, mon terro bhâghussa odi'na ka'dinto. Economy of life, that's how to be touch of heart. Bârâmma carana bisa negghu' atè. Bisa nekkem atè, bisa memanage, kan bâdâ manajemen kolbu, ora? Bisa memanage atè ka'dinto. Makana 1440 tahun yang silam, 1444 tahun yang silam, Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto jhughân adhâbu, Pak. "Inna fil jasadi mudghah fa in salaha salaha jasadi kullu fa idza fasadat fasada jasadi kullu ala wa hiya al qalbu." Di dalam tubuh ka'dinto bâdâ segumpal daging, ada segumpal darah. Kalau darah ka'dinto baik, maka baik anggota seluruh tubuh. Tapi kalau ka'dinto jellè' segumpal darah ka'dinto, maka seluruh anggota tubuh ka'dinto jellè'. Ala wa hiya al qalbu, ghi' ka'dinto atè. Atè ka'dinto, non. Kaulâ lambâ' ghi' mondhuk neng è Taratè. Èajhâri sareng Allahummaghfir lahu Kè Sabraji. Qalbun min kalimati qallaba yuqallibu. Dhâddhi qalbun ka'dinto dhâri kalimat qallaba yuqallibu yang berbolak-balik. Halo? Dina ta' ka lampu rem-orem, jhâ' kosè ngeddhup ka lorong, Bu', ngeddhup dâ' enjâ'. Jhâ' kosè kaulâ dhondhon satengnga arè, ro, ta' ya bisa. Sè enjâ' ta' dhondhon, kana'. Nèka jas-jas gaya, bânnè napa, kosè magaya, enten, cellep ghellâ'. Ambo ongghuwân acerama è Leggung, nyapa ojhung, ngetter. Dâpa' para' maghrib ka bungko, mandi sakejjhâ'. Langsung pas siap-siap marè maghrib isya. Ah, so salèna, ngala' jas. Dhâddhi ghellâ' mon bâdâ sè semma'-semma', bâk celo'-celo', ya, jaga aja sakonè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi atè ka'dinto, Bu', Mbak, atè ka'dinto min kalimati qallaba yuqallibu, yang berbolak-balik. Atè abâlik. Dhâddhi ngèrèng malem mangkèn ka'dinto. Misalnya, ghi, misalnya. Atè nèka molaè ghellâ' panjhennengngan ka'dinto mangkat ka pangajiyân Isra Mi'raj è Masjid Al-Marwah. Niyat pon, "Ya Allah, abdhina ngajhiyâ, ya Allah. Abdhina entara ka acara Isra Mi'raj, ya Allah." Ikhlas karena Allah. Tapè dâpa' ka enjâ', ternyata lampu matè. Pokangnga ècapo' ghânjhâ moso orèng ghellâ'. Aobâ panangongan, "Huh, la ongghu jârèya. Polana acara rèya jâ' lampu matè, arapa mon sadhiyâi lampu neng è attas, nèka kènè' lekadhân molaè ta' patè ghânjhâ. Engko' kosè ghânjhâ adâ' pokang, para' masyaallah." Ango'-ngo' pon adâ' ghânèka, pon. Tabâna ghellâ' ikhlas ajunan rabu dâ' tempat ka'dinto. Ternyata dâpa' ka tempat ka'dinto ajunan merasa lesso, polana lanjhâng ghâllu. Huh, ghi' bâdâ kori', ghi' bâdâ sholawat, jârèya pencerama polè acerama. Iyâ, mon penceramana ghântheng, jâ' jârèya kothèt lekadhân. Iyâ, dina jâ' osa ghellâ'-ghellâ' taka' kothèt. Kaulâ taka' kecil kayak gini, yang penting rasanya, Bung. Taka' kènè', dina taka' empen taka' kènè', taka' kènè', ca'na binèna kaulâ. Dina taka' kèmpen kènè', ma' perrèng malang, jâ' tamanco' boceng, ma' orèng ngalang, jâ' kaulâ kenceng. Wazi. Oh, anu, kosè acerama, sè la lampu matè ghi' man-manyaman acerama. Arapa mon pasingkat? Sè la tao ikan sepat, ikan gabus, lebih cepat, lebih bagus. Sè la tao ikan kakap, ikan lele, banyak cakap bertele-tele. Kosè acaca ka bârâ' ka tèmor. Arapa mon laju acara inti, Isra Mi'raj. Bâ, kaulâ endâ' kèya langsung acaca Isra Mi'raj. Marè, lekkas marè, 5 mennit, molè. Wuh, pèrak kaulâ. Tapè kan ta' nyaman ka Kèyaè Haji Osnan ka'dinto. Ma' kosè ngonjhâng dhâri ghâpora, ta' tao napa acerama 7 mennit. Anè ngo'-ngo'è kèya. Kan cocok modâ. Kan cocok bârâmma. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ngèrèng èbhu bapa' malem mangkèn ka'dinto paloros ghâllu atè, paloros niyat. È nalèkana abâ' peggel ka tatangghâ, è nalèkana abâ' misalla peggel ka tatangghâ atokar. Nèka bâlik atè. Jâ' atè nèka bâlik-bâlik. Dhu, engko' ma' peggella ka tatangghâ. Engko' ma' sokerra ka tatangghâ. Jâ' engko' mon labu. Engko' misalla labu è jeddhing potong. Bânnè tarètan engko' sè bâdâ è Jakarta sè langsung nolong sèngko', tapè tatangghâ sè èkapegghelli moso sèngko'. Arapa'a engko' peggel ka tatangghâ? Bâlik polè atè. Bâlik polè. Sodhi ka'dinto kasempadhân para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kalabân barokana apol-kompol kadhi ka'dinto, ngèrèng adu'a dâ' ka Allah, malar moghâ atè ka'dinto èparèngana sodek sesuai kalabân keimanan kita. Amin, Allahumma. Malar moghâ ta' ngo'-ngo'ana. Amin, Allahumma. Malar moghâ ka'dinto ta' ada di dua tempat, bhâdhânna bâdâ ka'dinto bhâdhânna, pèkkèranna bâdâ è bengkona. "Engko' lakè ro kadhibi' li'-bâli'ân adâ' sè ngèlonè," sala. Mandhâr enten, ajunan rabu bhâdhân bâdâ ka'dinto, jasad bâdâ ka'dinto, atè jhughân bâdâ è masjid ka'dinto, sè malar moghâ abhâkta abarokah. Amin, Allahumma. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, la aminna panjhennengngan, yâ. Sampèyan ngoca' amin, nèka èkabbhul sareng Allah. Sih, ma' tao, mè, Ustaz, ma' yu-maguyu ta' kala ka wali. Bâh, wali lakar kaulâ. Wali santri. Ana' mondhuk è Jombang, kan wali santri. Bânnè masalah wali ta' wali, non. Tapè napa? Ka'dinto bâdâ hadis Kanjeng Nabi. Hadis ka'dinto hadis sahih diriwayatkan kalabân Hakim. Wa sahhahahu Ibnu Majah, disahkan kalabân Ibnu Majah. Ponapa ca'èpon Kanjeng Nabi? "La yajtami'ul mu'minuna yad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa istajaba du'aahum." Ta' bhâkal akompol kaom mukmin kadhi ka'dinto, Pa'. Ta' bhâkal akompol kaom mukminat kadhi ka'dinto, Bu. Yad'u ba'duhum, sèttong orèng anyo'on ka Allah. Wa yu'amminu ba'duhum, bân sè laèn padâ nyambhât amin ka Allah. Illa istajaba du'aahum. Kajhâbhâna du'ana ka'dinto èkabbhul sareng ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Kong-langkong potra-pottrè bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, kompoy-kompoy ajunan sadhâjâ, kalowarga-kalowarga bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, bânnè pèra' abâ' sè alongghu tempat ka'dinto, tapè kong-langkong ana' poto, malar moghâ dhâddhiyâ na'-kana' sè soleh bân solehah. Amin, Allahumma. Èkabbhul sareng Allah, yakin. Sabâb napa? Na'-kana' lambâ' bân na'-kana' samangkèn bhidhâ jhâu. Mon lambâ' nèka, "Bhing, jhâ' neng è labâng, Bhing." "Anapa, Bu'?" "Jhubâ', Na', mon bâdâ orèng abhâkala, manna ta' terros." Nyèngghâl laju. Mon samangkèn, "Bhing, jhâ' neng è labâng, Bhing." "Anapa, Bu'?" "Jhubâ'." "Èngghi sampèyan lèbâdhâ tako' sella', jhâ' kosè tongkèngnga mara bâjut ka' ghânèka. Noro' sennam, na, Bu'." Adièt, alabân samangkèn. Mon lambâ', "Cong, jhâ' ajhâi' lem-malem, Cong." "Anapa, Rama?" "Jhubâ'." Ambu laju. Mon samangkèn, "Cong, jhâ' ajhâi' lem-malem, Cong." "Anapa, Pa'?" "Jhubâ'." "Èngghi lambâ', Pa', adâ' lampu. Samangkèn lampu merkuri kosè tar-kataran kosè. Atèra'an moso sèyangnga. Ghuru lambâ' tako' capo' cocok, Pa'." Alabân samangkèn, para rabu. Èngghi anapa? Èngghi keadaan nèka, mon lambâ' torè ghi' jhâmanna ka'dinto sè seppo-seppo yang berumur-berumur kelahiran 70 ke belakang. Èngghi, 77, 77, 76, ghi' adâ' TV ghârâ, adhu. Dhilâ ghi' lagghu minggu, adhu. È compo' nèka, è pabrosan bâdâ orèng andi', napa nyamana, TV sèttong orèng. TV-na hitam putih. Dhilâ Ahad sè nèngghuwâ possa' dât-ngodâdhân. Nèngghuwâ napa? Nèngghuwâ Unyil dan Pak Raden. Èngghi, kan? Bâdâ Oma Irama kol 10-na. Woi, tèngghu. Dhilâ Oma Irama nèka, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali pada malam hari ini, kita akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Judi." Pèra' sè nèngghuwâ pon. Marèna ngoca' Oma Iramana, "Karena judi dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka saya rubah lagu ini menjadi adu domba." Teng deredeng. "Karena adu domba dilarang dalam agama Islam, saya rubah lagu ini menjadi bunga desa. Karena bunga di desa-desa itu tidak ada bunga-bunga lagi. Èjhuwâl neng è Giling, adâ' pon. Saya rubah lagu ini, Kehilangan Tongkat." Iyâ, ampon. "Karena tongkat saya tidak hilang. Masih ada ini cekak." Saya nggak jadi lagu. Adhu, ongghuwân, Pak. Dhilâ anyanyi ghârâ, "Judi, bu pèra'. Menjanjikan kemenangan, bu pèra'." Marè ghânèka ternyata nèngghu hoso' sè. Marèna, "Judi menjanjikan ke..." Pas ngoca' sè andi' TV, "Molè lu, yâ, Cong, adâ' akina ghi', Cong, ta' èsetrum." Monyèna, "Molè pon, ya Allah." Mon samangkèn, jangankan TV, TV di setiap rumah, bahkan bânnè pèra' TV, setiap orang punya yang namanya HP. Nèka, Pa', Bu'. Tè-ngatè sè na'-kana' kènè' nèka. Nèka endo'on, èpanyarèya hadis nemmo. Bâdâ ka'dinto aplikasi mencari kamus Al-Qur'an, eddo' lambângnga. Biru, hijau bhâsa Indonesiana, kaulâ biru. Nèka pèra' ngoca' misalnya, "Subhanalladzi," kalowar langsung, "asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haula." Pèra' ngoca', "Alif lam ra, tilka." Kalowar langsung, "Tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin." Rubbama yawad, sakèng canggina. Tapè bânnè pèra' èpanyarè ayat, bânnè pèra' èpanyarè hadis, èpanyarè wik, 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 wik. Èpanyarè èngghi ghânèka, endâ' kèya. Nyarèya foto enga' napa bhâi, bân bahkan di Facebook kita tidak berniat mencari, èpakalowarè pon. Anda ingin melihat video ini? Mumpung belum dihapus, wah, iyâ. Ma' tao? Iyâ, iyâ, tao kèya, jhângkona ghu abit kèya. Po, bânggi jhâ' anu jhâ' lakar ditawari. Embo jhâ' nang sini. Èngghi jhâ' kèng jhâ' tèngko. Adhu. Bahkan ana'na kaulâ sè kènè' ghârâ kaulâ andi' ana' ètanya'aghi ghellâ' sama Ketua Kiai Hosnan. "Pèn pottrana saponapa, Ustaz?" "Kaulâ andi' ana' duwâ' dâri istri pertama. Istri kedua, ta' andi' ana', jhâ' ta' abinè duwâ'." Arèya kok sè ta' narèma. Ha, kok sè, he, santai ra, Ma'. Neng-enneng lo ghi' jellassaghi, yâ. Ana'na kaulâ sè kènè' ghârâ, Pa', pèra' ngoca', "Neng napa ghârâ Google sè bâdâ rong-corongan ghârâ mèghâ ghârâ." Nèsa sabbhiyân kalowar laju, Wa', laguna, Wa'. Sakèng canggina ka'dinto. Anapa? Èngghi ka'dinto, laguna rèng lambâ' jhughân. Dari segi lagu, rèng lambâ' nèka mon anyanyi, luar biasa, Pak, laguna. Ada makna filosofi. Es lilin cabbhi, ayu' bhi, hitas punyer, ayu' nyer, nyerra otang, ayu' tang, tangghâl 6, ayu' nem, nembhung pètè', ayu' tè, ya kan? Ghânèka penno, sia, bâdâ filosofina, bâdâ, ayo èdingngaghi, ayo, mara jhâ' atokar dhiyâ, èdingngaghi, lè. Es lilin cabbhi, ayu' bhi, hitas punyer, ayu' nyer, nyerra otang, ya Allah. Nyerra, ghâruwa anyanyi ambi adu'a, nyerra otang. Nyerra otang ongghu. Karena kata-kata adalah doa. Sehingga ibu-ibu, mbak-mbak, jhâ' mudah tabâlâccar dengan ucapan. Bâ'na ma' malem tèdung, anu, Mas, sè dâteng, Mas. Bâ'na sènga' selingkuh, ya, sènga' selingkuh, ya. Kata-kata bisa menjadi sebuah doa. Sè ngoca' sè lèlakèn, "Ojhur konjheng jârèya, ko'. Molaè ta' lako èkoca'è ghighiri." Jhâ', Bu, mending kanjâ, Pak, bu binè' neng India. Ngoca'è kanjâ ghighiri, ko', lo. Bu binè' nèka, Pak, lakona tiga C, ngacepek, ngacobok, ngacepper. Kèng bânnè rèng kanjâ, kanjâ enten bagus, ahli-ahli surga, amin. Ini yang hadir di tempat ka'dinto adalah bidadari-bidadari surga, amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' sakadhâng sè lakè' bhuru ngènoma kopi, ghârâ moso ko'-roko'an. Ngènom kopi. Aroko' polè, aroko' polè, la dhâ-dhuwâ', jârâ dhâ-dhuwâ', sakè' lagghuwân dhâ-dhuwâ' aroko'. Tako' sè lakè', Pak, èrocet roko'. Nèser kaulâ mon bâdâ lalakè', suami takut istri. Mon bâdâ lalakè' tako' ka bâbinè', ghânèka nyamana suami yang soleha. Bânnè soleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjâ ta' kèra. Napa sampèyan? Anu, Ustaz. Bângal ka rajina, bângal kaulâ lalakè'. Kèng binèna kaulâ bângalan polè. Kaulâ sè tako'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Lah, laguna kan kata-kata adalah doa. Ibu, andi' ana' kènè', andi' pottra kènè', nakal, jangan sampai terlepas dari lisannya. Bapa' jhughân, kong-langkong èbhu orèng towa binè'. "Cong, bâ'na, Cong. Ma' mangan bâ'na, Cong. Engko' todus, saya malu, Bunda malu, Cong. Bunda malu sama gurunya, Cong. Kamu katanya mahal. Bukan cuma Bunda yang malu, Cong. Panda juga malu, Cong." Ya kan teppa' mon bunda, mon bapa', èbhu. Mon ummi, aba, iya kan? Mon panda, bunda. Panda iyâ la jâ. Malu, Cong, bâ'na ta' kèra. Acangnga' sè ana'na. Apa bâ'na, Bu? Bâ'na polè. Bâ'na, Cong, mangan bângal ka sèngko'. Bâ'na ta' kèra nemmo adâ', Cong. Jangan sekali-kali ka'dinto. Ta' nemmo adâ' ongghu. Bâ'na, Cong, sènga' tao bâ'na mangan enga' jârèya, Cong. Kalowar dâri engko', Cong, toju'i ma' mèrcat, Cong. Mèrcat ongghu pon. Bârâmma carana pellu' dia? Beri kasih sayang, Cong. Kacongnga sè pellu', bânnè eppa'na kacong. Kan masalana nèka dhi' ana'. Cong, ca'na ghuruna bâ'na nakal, Na'. Ca'na kancana, "Bâ'na jahat, Na'." Ca'na tatangghâ, "Bâ'na mellèr, Na'." Tapè ca'na èbhu, Na', ca'na aya, Na', "Bâ'na rèya ana' yang baik, mandhâr dhâddhiyâ ana' sè molja bâ'na, yâ, Na'." Ghu'-ongghu'ân ana'na. Napa polè mbiyosengngan? Nyergo orèng. Tennang, insyaallah bhâkal dhâddhi orèng sè molja. Biyasa ana' kènè' nèka nakal. Mon ta' nakal, ghi bânnè na'-kana' kènè'. Sè luar biyasa, towa nakal nèka sè luar. Mungkin na'-kana' biyasa. Kèng nèka, Bu, Bu, pengumuman. Èberri'ana amal-amalan kaulâ dhâri kèyaè. Kèyaè Yahya Pamekasan. Dhâddhi mon bâdâ ka'dinto, duwâ'-duwâ' èbâghi ka sampèyan. Pong-pong lampu matè. Sènga' lampu ta' matè, kaulâ ta' berri', ten. Bâdâ duwâ' amalan. Sè partama ka'dinto dhâri Lora Yahya Pamekasan. Ka'dinto èbuktèyaghi dhibi', ten, kaulâ. Mon abhâjângnga ghâruwa, Pak, ajunan ngaghungè nganot yang pakai usolli, karena warga Nahdliyin umpamana. Usolli. Ya. Mon sè ta' ngangghuy usolli, ta' napa, ten, ya. Ngadek, sabellunna ngoca' usolli nèka langsung, "Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati," sebbhut pottrana, lalèma' misalnya. "Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati," Sasidin, Muhammadul Faiz, Mahrasun, Siti Centeng. Cèthok. Nah, sebbhut kabbhi. Buru, "Usolli fardhu dhuhri, Allahu Akbar." Buktikan, tidak nyampe 3 bulan akan ada perubahan. Empèyan mon ta' parcajâ dhâggi'ân, bâdâ WA-na kaulâ neng Ustaz Dadang bâdâ. Mènta, koca'è laju kaulâ. Yang kedua, amalan, nèka kèng amalan kotèka dhâri Kèyaè As'ad Samsul Arifin, toron dâ' ka Kèyaè Haji Imam, supirra Kèyaè As'ad Samsul Arifin, toron ka Kèyaè Haji Imam, supirnya. Tapi jadi kèyaè juga. Kèng Kèyaè As'ad ampon adhingghâl omor, Kèyaè Haji Imam ampon adhingghâl omor, dhâri Kèyaè Haji Imam langsung ètoronnaghi ka kaulâ. Kaulâ enten ghi' ta' adhingghâl omor, Pak, sè adhingghâl omor. Iyâ, dhiyâ pas nemmo bhâi, ghi' neng è adâ'ân, èrè kenthong-matthong din-dâdin awarèya. Adhingghâl omor, ya. Kaulâ ghi' bâdâ nèka, dhâddhi ka'dinto, dhâri Kèyaè As'ad ka Kèyaè Haji Imam ka kaulâ langsung. Ponapa? Ka'dinto kèng bâk malarat mon ka orèng kottha, mon ka orèng dhisa ghâmpang. Aghâbây sarabi. Onèng sarabi? Ghi. Sarabi ka'dinto aghâbây ka'dinto 28. Ngala' carang, tabâna perrèng, tabâna napa bhâi sè bisa nolès, bisa membuat bret. Carang misalnya lagi, lidi misalnya. Tolès alif, paloka. Pabret alif. Nèka dhâri Kèyaè As'ad, bânnè ca'na kaulâ. Sabâ'. Nèka kaulâ penuh tanggung jawab, ghi, karena ada YouTuber-YouTuber ka'dinto. Masuk YouTube nèka kaulâ bânnè tha-kantha. Dhâggi' kan, sih, ngarang jârèya enten. Bisa, bisa dibuktikan. Alif, sabâ'. Ebba, sabâ'. Etta, sabâ'. Essa, terros sampè' iyâ. Sè ennon ka'dinto parèngaghi ka pottrana. Sè ennon, sè atolès ennon. Sè alif sampè' iyâ, salaèn ennon, ka'dinto parèngaghi ka kancana. "Ya, ya, ya, ka tatangghâ, ya, ya, rebbhâ'ân, rebbhâ'ân." Kan pèrak mon na'-kana' sakola. Èngghi pamanès bherri' ghulâ, mon kèya dhu sapa ngakana? Nah, insyaallah ka'dinto, kalabân barokana Waliyullah Kè As'ad Samsul Arifin, insyaallah ada perubahan. Amin, Allahumma amin. Èngghi ca'na sampèyan, atoro'a èngghi ta' atoro'a ta' parcajâ. Sokana, nyapa jâ' kaulâ pèra' abâlâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, parèwon. Dhâddhi malem mangkèn ka'dinto sabellunna acarèta Isra Mi'raj sakonè'. Dhâddhi malem mangkèn ka'dinto ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekka' lampu matè, tekka' ècapo', napa nyamana? Ghi, ècapo' kalisma nasional. Pagghun asokkor. Anapa polana para rabu? È nalèkana ka'dinto abâ' asokkor, jhânjhina Allah, "La in syakartum la azidannakum." Mon bâ'na asokkor attas nè'matta sèngko', "la azidannakum," ètambâ'âna moso sèngko'. Ètambâi sareng Allah. Bo, tapè jhâ' kaulâ anu nèka nè, kaulâ malarat, kaulâ ana' è-PHK, kaulâ kompoy ka'dinto ambu neng è kantorra, kaulâ nèka toko ta' paju polana corona, misalla, misalla. Mangkèn dhimèn, Pak. Setiap segala sesuatu, abâli polè ka ghellâ', ada hikmah. Anapa ma' èkoca' ada hikmah? Torè. Bâdâ mothak. Mothak ka'dinto naè' ka kajuwân sè tèngghi. Ka kajuwân sè tèngghi mothak, pas ngoca', "He, angin puting beliung, silahkan hempaskan anginmu yang dahsyat. Saya tidak akan jatuh dari pohon ini, karena saya adalah binatang yang paling lefit." Ah, leppè' napa leppè' ra? Ngghi, ghânèka napa? "Kaulâ engko' ara binatang sè palèng leppè'. Ayo, pabâdheng anginna bâ'na sè rajâ." Ègebbhât moso angin. Wus, angèn rajâ, puting beliung. Ola' taon. Wus, wus, adâ' mothak ta' ghâgghâr. Dia selamat. Dengan ujian Allah yang besar, dia selamat. Tapè moso Allah èparèngè angèn seppoy-seppoy. Kobâsa ngoca' sè mothak, "Eh, ma' nyaman angèn, ra, sin." Kobâsa ca'na mothak. Eh, polana kobâsa, katondhu. Polana katondhu, talèr. Talèr tèdung mothak è attas kajuwân sè rajâ, ghâgghâr ka bâbâ, potong, Pa'. Tekka' mothak binatang yang paling leppè' sekalipun, ghâgghâr ka bâbâ, hanya gara-gara nikmat yang diberikan oleh Allah. Kadhâng abâ' è nalèkana ka'dinto sehat, adhu, mon ghi' bânnya' pèssè, kakabbhina èbelliyâ, loppa nyebbhut Allah. Tapè coba èberri' otang sakonè' bhâi, jhâ' nya'-bânnya', 20 juta bhâi. Adhu, rèkong, pon. Nyabis ka kèyaè. "Assalamualaikum, Kèyaè." "Waalaikumsalam. Napa, empèyan?" "Abdhina nyo'ona mal-amalan, Kèyaè." "Anapa, yâ?" "Abdhina andi' otang, Kèyaè. 20 juta, adhâghâng bhâko bangkrut, Kèyaè." "Oh, èngghi, nèko bâdâ mal-amalan sè bhâghus. Maca, Kè, hasbi Rabbi jallallah ma fi qalbi." Pokokna ghânèka bâca. "Èngghi, Kèyaè." Tabâna empèyan mon ta' kowat bânnya', maca sholawat, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad," maca 1111. "Èngghi, Kèyaè." "Mon lebbi, Kèyaè?" "Sih, atanya mon lebbi, Wok." "Anapa?" "Polana ghi' andi' otang." Dhilâ marè otangnga lobâr, bânas, marè nyerra otangnga, mantara ka maca sholawat 1111, tasbih-tasbihna èlang kèya ta' tao bâdâ dimma. Jadi memang begitu, padâ moso orèng naè' ka bungkana nyèyor. Angèn bârât, ajhânjhi ka Allah, "Ya Allah, pasalameddhâghi dhâlem, ya Allah, mandhâr ta' ghâgghâr, ya Allah. Abdhina pokokna salamet ka bâbâ, ya Allah, sampè' ka bâbâ. Abdhina nyambelliyâ embi', ya Allah, nyambelliyâ sapè, ya Allah, asalameddhâ, ya Allah." Sè, toron ghân sakonè', angèn pagghun bârât. Ollè ghân satengnga, "Ya Allah, pasalamettaghi, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, abdhina aniyat nyambelliyâ embi', ya Allah." Polè satengnga polè, pon. Ollè ka bâbâ polè. "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, abdhina aniyadhâ nyambelliyâ ajâm, ya Allah." Ka bâbâ pon para' ka tana. "Buh, salamet abdhina mator sakalangkong, ya Allah. Tinggal abdhina asalameddhâ tellor, ya Allah." Obâ ka tellor. Jadi dalam hidup kadhi ka'dinto para rabu. Bâdâ manis, bâdâ paè'. Dhâddhi nalèkana abâ' atemmo moso paè', jhâ' laju buwâng, jhâ' laju palowa. Ka'dinto bâdâ manissa. Jhâmo, è dimma bâdâ jhâmo manis, tapè sehat ghi' lagghu. Dhâggi'ân ajunan ajhâmo, sè paè', kasehatan, lagghuna gowes, kaulâ lagghuna gowes ka To'o Potè. Gowes sehat. Tapè manis yang ditemukan kita pada saat ini. Jhâ' laju kakabbhin ontal. Anapa? Bisa jadi ka'dinto nyor-nyor ka bibir, ècapo' sariawan. Polana terlalu banyak manis-manis, kencing manis, dan lain semacamnya. Dhâddhi dalam hidup ka'dinto saling, mon sapè, ora nyang sapora. Mon sapè kan, dhilâ neng-enneng ora kan. Ghuru ca'na rèng towa, ngaèl bâdhuk. Makanan yang sudah ditelan ke dalam perut dikeluarkan kembali, dikunyah kembali untuk menjadi sarapan. Tapè mon orèng odi' ta' osa ngaèl bâdhuk. Napa? Ngaèl aghi'-ghighi' apa yang terjadi dengan kita. È nalèkana abâ' serret rejhekkè, ada apa dengan ka'dinto? È nalèkana abâ' ka'dinto misalla lako tatandhung, bâdâ apa? Mè' pola lako arasanan orèng. Dhâddhi ka'dinto abâ' sè kodhu ghi'-ghighi'. Ajunan mangkèn, ango'-ngo'an misalla nyo'on sapora, misalla mandhâr tadâ'â. Sè lowar, "Dhu, cellep kosè, kosè ceramana ta' ghellem marè." Ghi'-ghighi' polè. Ajunan ka'dinto para rabu, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi mangkèn mosemma panyakè' malar moghâ èpasèhadhâ sadhâjâna. Amin. Ajunan ka'dinto ada beberapa hikmah akompol neng è Masjid Al-Marwa ka'dinto. Sè partama napa? Mon terros terang, nèka ceramah malam ini sudah streaming, ya kan? Bersama Ustaz Susianto Azaki, bâdâ kaulâ buru, narèma nèka bâdâ. Ketua Dai Polres Sumenep, sia. È dimma, è Gapora, è Tungke, neng è Mekasan, bisa mengikuti, ngghi kan? Tapè ajunan yang hadir, sè rabu teman ka'dinto sadhâjâna para rabu, ada keistimewaan-keistimewaan. Ollè fadilah-fadilah, amin, Allahumma. Torè, sè partama. Napa sè partama, Pa', Bu'? Ca'èpon bâdâ è dâlem dalil, "Inna lillahi jannatun fil ardi." Saongghuna Allah ka'dinto ngaghungè sowarghâ sè bâdâ neng è dhunnya. Jadi, Allah bukan cuma punya surga di akhirat, tapi punya surga di dunia. Napa sowarghâ ka'dinto? Mangkèn dhimèn. "Faman dakhalaha," barang siapa yang masuk ke surganya Allah yang ada di dunia, "thaba aishuhu," maka odi'na bhâkal èpasamporna sareng Allah. Odi' è dhunnya, kong-langkong odi' è akhèrat. Napa ka'dinto sè èkoca' sowarghâna Allah? Majlis dzikir, majlis èlem. Ghellâ' ampon ajunan maos Fatihah, ajunan maos sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto majlis dzikir. Samangkèn majlis ta'lim, majlis èlmo, ka'dinto dua-duanya sampèyan kerjakan, maka èstona ajunan malem mangkèn sadhâjâ ampon maso' ka sowarghâna Allah sè bâdâ è dhunnya, sè jhânjhina Allah bhâkal èpasalamet odi'na è dhunnya bân akhèrat. Amin, Allahumma. Malar moghâ èpasamporna'a odi' bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ è dhunnya kong-langkong akhèrat. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', non. Misalla kaulâ atanya ka empèyan, "Pak, empèyan ma' bisa rabuna, Pak, tempat ka'dinto, Pak?" "Èngghi polana kaulâ angghâl, ada acara." "Betul, Pak. Tapè bânnya' orèng angghâl, tapè males entara ka'enjâ." Ta' bisa, kan? Bânnya' orèng santai, tidak ada acara malam ini, tapè karena sakè', tidak bisa hadir ka tempat ka'dinto. Ibu-ibu, kaulâ nanya, "Mbak-mbak, Mbak, sampèyan kok bisa hadir ke tempat ini?" "Ya, karena saya sehat, Pak Ustadz." Betul. Tapè bânnya' orèng sehat ta' bisa hadir dâ' tempat ka'dinto. Amarghâ ngonè'è sapopona ka Pamekasan. Nyapot bhâlâna ka Kalianget. Misalla, ta' èngghi? Ka rumah sakit Kalianget. Bânnya' ka'dinto penyebab-penyebab saèngghâna ta' bisa maso', ta' bisa akompol dâ' tempat ka'dinto. Ajunan bisa hadir dâ' tempat ka'dinto bukan karena sehat, bukan karena sempat, tapè ka'dinto sè èkoca' neng è kètab, "Hadza ikhtiyaru Rabbi azza wa jalla lidzalika syakhsi." Ka'dinto ajunan sadhâjâ èpèlè sareng Allah. Ajunan merupakan pilihan-pilihan Allah untuk mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Pon. Torè, samangkèn amola. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, apidato, acerama tentang Isra Mi'raj ka'dinto sulit. Angèl, èngghi, Pak? Angèl, Pak Haji. Anapa? Kalau saya disuruh ceramah, saya suruh pidato tentang Maulid, enak, ada bukti sejarah. Napa? È Madinah, bâdâ astana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang manusia yang luar biasa dicintai oleh Allah. Ada seorang manusia yang melebihi dari manusia-manusia yang lain. Muhammadun basyarun la kal basyar. Muhammad manusia biasa, tetapi tidak sama dengan mereka yang manusia biasa. Ada bukti sejarah. Kaulâ èonjhâng, Pak, kalèbun kolor, misalla. Tabâna kaulâ èonjhâng kalabân Bapak Polres Sumenep, soro apidato tentang 17 Agustus Hari Kemerdekaan. Ada bukti sejarah. Napa? Ada bendera merah putih. Ada kota Bandung yang menjadi lautan api. Bânnya' sejarahna. Kaulâ èsoro acerama walimatul aqiqah, kèka. Bâdâ sejarahna, bâdâ ana'na. Èngghi kan? Kaulâ èsoro apidato perkawinan, bâdâ pangantanna, toju' è kowadhi, tep-ketebbhân. Pangantan lakè' binè', dhilâ tèdung kèkkè' rengngè', wah. Tapè tentang Isra Mi'raj ka'dinto tidak ada bukti sejarah. Ada ayat. Tapè ayat ka'dinto namong, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Yang menerangkan naik ka mustawa, ka Sidratul Muntaha, ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi dhibi'. Artèna ponapa, para rabu? Perjalanan Isra Mi'raj ka'dinto mengalami tiga alam. Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram, lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir." Subhanalladzi, Maha Soccè Allah. Asra bi 'abdihi, yang memberangkatkan seorang hambanya, minal masjidil haram, dari Masjid Haram sè bâdâ neng è Mekkah. Malar moghâ sadhâjâna dâpa'a. Amin. Allahumma. Ilal Masjidil Aqsa, Dâ' ka Masjid Aqsa sè bâdâ è Palestin, kaulâ ghi' ta' dâpa'. Mon Masjid Haram, Masjid Nabawi, lang-ulangan mon, dhilâ ngaterraghi jemaah umroh. È Masjid Aqsa sè bâdâ è Palestin. Ghi kan? Ka'dinto perjalanan dari masjid ke masjid, ka'dinto sè èkoca' alam nasut, alam yang bisa diukur oleh alam akal pikiran kita. Marè ghânèka dâri Masjidil Aqsa, naè' ka langngè' kapèng sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', ka'dinto namanya alam malakut, alamma para malaèkat. Marè ghânèka naè' ka Sidratul Muntaha, ka'dinto sè èkoca' alam nasut yang tidak bisa èterobos kalabân para malaèkat, ta' bisa, ten. Mangkana bâkto Malaèkat Jibril ngater Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Empon ghân ka'enjâ Nabi Muhammad," jhâ' sè ngabâsana kaulâ. "Empon ghân ka'enjâ Nabi Muhammad." "Bâh, kan empèyan sè ngajhâk kaulâ, Malaèkat Jibril, masa' èdina'aghi kadhibi' kaulâ?" "Bâh, kaulâ ta' kowat, ten, Nabi Muhammad. Kaulâ mon terros ka Sidratul Muntaha, leppas dâri ka'enjâ, kaulâ terbakar." Akhirnya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad berangkat sendirian. Makana ka'dinto bukan alam malaikat, bukan alam nasut, tapè ka'dinto alam lahut, alam yang tidak bisa ditembus oleh makhluk yang lain. Anapa Rasulullah ma' bisa? Karena Rasulullah dipilih. Bâdâ pertanyaan, Pak. Siyah, ma' cè' ta' maso' akal, wah. Maksodda? Iyâ, jhâ' Nabi Muhammad dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa rèya, arèya dalam riwayat 3 bulân berangkat nompa' jhârân, 3 bulân molè, 6 bulân. Bâdâ sahabat, nyamana sahabat Ko'ko', Pak. Sahabat Ko'ko' nèka tekad mon nompa' jhârân, santa'. Dârina santa' nompa' jhârân, èpana orèng 2.000 ta' ècapo', Pak. Ko'ko' ajhâlân, èpana sut, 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 2.000 orèng ta' ècapo', ten. Dârina lincah. Jhâ' sè ngasamangkèn ghârâ Valentino Rossi. Stoner. Ngarawan. Hebat, ya. Sahabat Ko'ko' nèka dâri Mekkah ka Palestin nèka nompa' jhârân sabulân. Molè polè sabulân. Lah, Kanjeng Nabi Muhammad sakejjhâ' ta' dâpa' sepertiga malam. Kan tidak masuk akal, ca'na sè. Èngghi lakar ta' masuk akal, lakar. Tapè ngèrèng nèka, torè. Bânnya' sè ta' maso' akal. Perjalanan Isra Mi'raj, para rabu nyo'on sapora, ngèrèng, ngèrèng. Ghi, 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 sapora. Perjalanan Isra Mi'raj, kalau diukur dari kebiasaan, itu tidak bisa. Kalau diukur dari akal, tidak masuk akal. Tapè mon èokor kalabân iman, Allah, napa bhâi bisa melakukan. Contoh, bâdâ na'-kana' kènè', ka'dinto polana bâdâ bapa' moso èbhu. Bâdâ bapa', bâdâ èbhu melakukan kerja sama, teng-keteng, teng-keteng, teng-keteng. Nèka nyamana sebab. Andi' ana' nyamana akibat. Ghi kan? Dhimon bâdâ ana', mesti bâdâ bapa', bâdâ èbhu, secara akal. Tapè bâdâ ana' ka'dinto tadâ' bapa'na. Pasèra? Nabi Isa alaihissalam. Siti Maryam ditaruh di sebuah kamar, dikunci, kuncinya besar. Jangankan ètegghu' lalakè', èabâs lalakè' ta' bisa karena mihrabnya itu tebbel, padâna nèka èsabâ' neng èndi'na masjid. Mihrabnya masjid. Ta' bisa, ma' entara ka ètegghu' lalakè', ma' entara ka, èabâs bhunten. Tapè tiba-tiba mon Allah ngasokanè hamil, Pak, andi' pottra pasèra? Nabi Isa. Tidak masuk akal, tapè Allah mon ngasokanè bisa. Samangkèn kèng bânnya' laju nèko bâbinè'an-bâbinè'an nèko, ngandung adâ' lakèna. Arapa jârèya bâ'na, Lè'? Anu, mèrowa Siti Maryam. Siti Maryam, dimma jâ'? Yâ, nyaman tinggi. Bâdâ orèng ka'dinto ta' andi' bapa', ta' andi' èbhu. Nabi Adam alaihissalam. Ma' bisa Allah ngasokanè. Bâdâ orèng ka'dinto pèra' punya bapa', ta' punya èbhu. Sèra? Siti Hawa. Èngala'aghi dâri tulang rusuknya Nabi Adam, ècèpta'aghi langsung dhâddhi Hawa. Makana jhâ' ngal-bângal ka bâbinè', ka lalakè'an. Sampèyan, dina kaulâ lowang sèttong nèka, èngghi kaghâbây bâbinè'. Tèngghu ragong ta' patè. Napa ron-sen-ron-sen, mon ta' alebbiyân sè kanan, tèmmo sè kacèr. Ongghuwân. "Khuliqatul mar'i min dila'," ca'na Kanjeng Nabi. Bâbinè' ècèpta'aghi dâri tolang rusuk. Anapa ma' diciptakan dâri tolang rusuk, Bu'? Pa', ma' ta' ècèpta'aghi dâri tolangnga bettès? Tabâna dâri tolangnga bâtoghâ nèka, sèra nèka, kaghâbây bâbinè' ma' dâri tolang rusuk. Polana bâbinè', Pa', jhân sabhâr, tennang, tennang. Bâbinè' nèka, tolang rusuk nèka bengkok. Dhâddhi mon sala, ta' nèng laju panyakalèyan paloros. Cetthadhân potong. Mon bâbinè' nèka sala, bâ'na bâbinè' apa? Ta' tao ghâ-ghulâ, ta' tao ghâbây kopi, arèya ghulâ bânnè bujâ, tao. Mon nèka ghânèka, pulangkan saja saya ke rumah orang tuaku. Ta' laju pas ngoca', "Dulu segenggam emas kepinang aku." Wow, adâ' ngampol molè ka bengkona. Bârâmma carana, Dek? Ini gula, ini garam. Mon garam asin, sayang. Mon gula manis. Oke, Mas, kalangkong. Bâbinè'. Sakadhung lalakè', Pak. Ngèco-koco. "Dek, ghâbây kopi." "Ghâbây, Mas." "Emma ghulâna?" "Ghânèka." Ghâbây, Pak. Adâ' macem bâ'na, ana' bujâ bâ'na, yâ, maè tolès ghulâ. Mangkana TV. Apa ana' TV? Sampèyan neng HP-na, bâdâ nelpon, anyama Arman. Apa yang kamu bâbinè'? Dina, ghânèka bujâ, ghulâ polè. Bâbinè'. Bâbinè' diciptakan dari tulang rusuk. Kenapa, Pak? Ma' ta' dari tolang to'ot? Polana molaè semma' ka tanang. Semma' ka atè ghâllu sè pertama. Anapa? Biar disimpan di dalam hati. Wanita harus disimpan di dalam hati, pakai hati dan pakai perasaan, bukan disakiti. Iyâ, pèra'. Yang ketiga, bâbinè' èciptakan dari tulang rusuk, molaè semma' ka tanang. Artèna napa? Seorang laki-laki kodhu bisa mengepit. Nah, apa ngepe'? Ah, apa ngepe'? Wara, apa ngepe'? Bahasa Indonesia wara. Hah? Merangkul, sia. Dirangkul, dilindungi bâbinè' nèka. Ah, itu ini. Yang saya lagi, aduh, wes saya ra kakan ya ra. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi banyak peristiwa-peristiwa yang tidak masuk akal. Walaupun Nabi ka'dinto dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa sakejjhâ'. Padâ bhâsa ngènè, Kanjeng, sapora. Kaulâ andi' jas, ngghi. Èsabâ' neng è ka'enjâ. Tabâna nèka bengkona kaulâ, na conto, conto, ya, conto. Sabâ' bengkona, sèlèt. Kaulâ èpanggil, ghi' bupatina kèbus, misalla. Èpanggil, mon kaulâ nèndhâ Pak Fauzi, tako' kaulâ. Walaupun beliau adik kelas saya di MAN. Ghi' bupatina kèbus. Bâdâ, anu, Dik. Semmot, napa semmot bhâsa Indonesia, bhâsa Madhurâna? Bilis, nyo'on sapora, kaulâ ta' patè tao bhâsa Madhurâ. Polana kaulâ buru dâteng dâri Jerman. Jerman jeruk manis. Bilis akompol è dâlem sebuah kumpulan de caromo, acaromo. Sè sèttong ajhâlân, nalar ka jassa kaulâ, nyono' ka kapèngnga kaulâ, ègeppora. Tiba-tiba telpon maso' kèbus. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bâ'na satèya bâdâ acara apa ègeppora?" "Sobung." "Iyâ, dhuli dâ'enjâ ka kantor bupati, bâdâ parlona engko'." "Oh, èngghi." Mangkat kaulâ, Pak. Weng, ngempot. Weng. 5 mennit dâpa' ka kantor bupati. Ternyata kèbus bâdâ acara bupati. Èpanggil Pak Gubernur. Adâ' pon. Mohon è WA-na, "Mohon maaf, engko' ta' bisa ngantos bâ'na jiyâ. Engko' èpanggil bupati, gubernur. È anu, neng è bâdâ Mekkasân satèya." Molè kaulâ dengan kecewaan, molè. Weng, 5 mennit dâpa' ka geppora polè. Èpacangkè' jas polè, sret. Sè bilis kalowar sè bâdâ ka'enjâ, Pak. Kalowar ajhâlân, entar ka kancana sè acaromo, ngoca', "Bâ'na dâri dimma, bilis? Ma' molè ghellâ' ta' noro' rapat?" Ngoca' sè bilis tengnga'na, "Engko' dâri Songennep, dâri kantor bupati." Siya, bâ'na ajhâlân sajjhâm bi' palèng 100 meter. Bâjâ apa sè la dâpa' ka kantor bupati? Napa jawabanna? "Engko' ta' mangkat dhibi'. Èpamangkat moso Ustad Yanto sè ghântheng, roh." Iyâ, mon sè jhubâ'. He, wong ngoca' sè raddhin, iyâ bencong, Lè'. Iyâ, mara, roh. Kok sè ta' narèma, kok sè katon, wah. Artèna napa? Bilis mangkat ka Songennep 5 mennit, molè dâpa' ka geppora 5 mennit, 10 mennit, bânnè mangkat dhibi', tapè noro' jassa kaulâ, noro' sapèda motor, mangkat noro' Susianto Az-Zaki. Padâ Kanjeng Nabi Muhammad bânnè mèyos dhibi', Pak, Bu, nyo'on sapora nèka. Bânnè mèyos dhibi', èpamèyos sareng Allah. Dina pon jhâ' atokar ghânèka, dina pon, ta' osa atokar ghânèka, ta' osa. Partajâ èngghi, ta' partajâ èngghi. Èngghi samangkèn ghânèka, bi. Napa hikmah daripada perjalanan Isra Mi'raj, para rabu? Isra Mi'raj ka'dinto perjalanan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Jadi Isra Mi'raj ka'dinto artèna Isra perjalanan malam. Mi'raj naik ke atas, tapè ka'dinto untuk khusus Kanjeng Nabi, walaupun bahasa Arab, khusus Kanjeng Nabi. Bânnè pas santrè lan-jhâlânan la malem ka Taman Bunga. Dâmma kana' Isra. Bânnè ro enten. Aduru, bâri', aduru ila Madinati Sumenep. Pakè dara yaduru. Bânnè pas Isra. Empèyan, Bu', jân-ojân kaulâ sèttong, pas ngoca' ka sè lakè', "Mat, Mat, torè, mon, ami'roja, ami'roja." Ongghu, maksodda, ta' ollè, ta' ollè. Ghânèka, wis, sè ta' cokop omor ta' ollè ghellâ'. Ghânèka khusus perjalanan Kanjeng Nabi Isra dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, dari masjid ka masjid. Bânnè dâri pasar ka pasar, bânnè dâri konter ka konter, bânnè dâri jembatan ka jembatan, tapè dâri masjid ka masjid. Artèna ponapa, para rabu? Masjid adalah tempat yang paling istimewa. Masjid adalah rumah Allah, Baitullah. Bahkan, nyo'on sapora, palèng bhâghussa tempat ka'dinto masjid. Palèng jhubâ'na tempat, nyo'on sapora, nyo'on sapora, jhâ' tersinggung, ghi. Mon kaulâ apidato, jhâ' tersinggungan. Palèng jhubâ'na tempat, kaulâ ngoca' tempat, bânnè orèng, lho. Palèng jhubâ'na tempat, pasar. Ca'èpon Kanjeng Nabi. Bânnè pas orèng sè bâdâ è pasar jhubâ', enten. Bânnya' orèng sè soleh, soleha neng è pasar. Sè jhubâ' bânnya' kèya. Tèmbhângan èberri'i pèssè bâbâ'na. Mèrèng sala jhâ' nga' nèka pon. Mellè tellor sakilo. Ghun èberri'i lalèma' pon berrâ' nga' nèka pon. Pon padâ pon. Bilâ dâpa' ka bungkona sè mellè. Adâ', ta' dâpa' sakilo, ton. Anapa? È bâbâ'na tèmbhângan. Na' èberri'i pèssè pètto' nga' nèka. Atosan sè lambu' sè tebbel, ro. Bânnè kaulâ ngoca'a orèng pasar jhubâ' enten. Tempat sè palèng jhubâ', pasar. Anapa? Sakadhâng bânnè pasar Sumenep, pasar Sumenep, pasar India. Sakadhâng ka'dinto, bânnya' lècègghâ. Jhâ' sapè, bilâ pasarra sapè. Sapè ta' tamba 12 juta, èkabâlâ tamba 12 juta. Nèka marè tamba 12 juta. Ta' èbâghi. Anu, ta' ollè ghi' kabhendhâna. Èongghâi sakonè'. Èngghi 12 juta dhu sèket. Ongghi mon sampèyan ta' napa. Padahal mellèna 9 juta. Buru empa' abâlâna. Alècèk. Polana terro pajuwâ. Bâdâ, è Gempora. È Gempora kan bâdâ pasar, lorong. Ka'dinto ajuwâl, bâdâ rèng ajuwâl samangka. Bâdâ rèng longos tèmor mellèya. Samangkana sanapa, Bu'? Sakilo 10.000, Lè'. Mèra, ghi. Mèra parana manis. Jhâ' bulâ ta' mellè ka dhâghâng, langsung ngala' neng è bhungkana. Ongghi, pon, mellèya 3 kilo. 9.000 nèka pèssèna 10 sosok, ghi. Èngghi. Empon. Ètalè'è rambut Jepang. Ghi kan? Bhâsa Indonesiana rambut Jepang. Jepangnga molè rambuddhâ bâdâ. Bâdâ labu Cèna. Cènana molè, labuna bâdâ è dhiyâ. Inggris menjajah Indonesia. Koncina bâdâ è dhiyâ. Inggris sè molè pon, konci Inggris. Ètalè'è rafia rambut Jepang, molè ka Longos, ngèng, bâbinè' nèka. Dâpa' ghân partellon Longos sè dâ' dâjâ ka Longos, dâ' tèmor ka Dungkè', tabra'an moso ca'tong. Jendor, labu adhungkèlang, ta' ngabâs lokana dhibi', ten, ngabâs ka somangka. Somangkana sèbâ' dhâddhi lalèma', pecca. Ternyata potè somangkana, bânnè mèra. Peggel, dhârina peggel, sakè' ta' èkarassa, Bu. Ongghuwân, torè padâ sampèyan. Alako ghâbây èsabâ' è ghedhung Korpri, empèyan lempo pon. Lem-malem, ngoca' sè lakè', "Lempo, Lè'." "Enten, Mas." "Anapa polana?" "Bhunga atè." Polana eppa' ana'na ghârâ apangantan bâdâ. Tapè coba kalagghuwânna, marè pangantan, buyar pangantan, ta' ngoca', "Kaulâ sakè' tengnga, Mak." Bâi cobâ'na ta' toju' sakalè malemma, bhuru èkarassa. Padâ moso ghânèka, sakè'na sè loka sè tabra'an ta' èkarassa. Anapa peggel sè bâdâ? Polana ngabâs somangka potè. Wuh, èkala' somangkana, abâli ka ghâpora. "Buk, jhâ' ca'-kecca' sampèyan tekka' adhâghâng, jhâ' kosè ter-pènter ghâllu." "Bâ napè, Lè'?" "Kaulâ tao, è dimma bâdâ lessong ta' bunter, è dimma bâdâ ghâddhâng ta' bunter, lessong tototona kobi, è dimma bâdâ dhâghâng ta' pènter, tekka' ontong kabâlâ rogi. Tapè jhâ' ra-sara dhika lècèk, ghi." "Bâ napa dhika ma' laju dâpa' ghâgghir-ghighir?" "Nèka, ca'na sampèyan nèka, somangkana mèra, tapè ternyata nèka potè, lècèk kan?" "Bântos ghâllu, jhâ' laju ngoso'." Ghellâ' ghânèka mèra. Ma' bellâ. Anapè? Èngghi kaulâ tabra' ca'tor, tabra'an. Bellâ, pas. Èngghi. Orèng, Lè', tabra'an potè ola è adâ' dârâna. Napè polè somangka, ghânèka ghellâ' mèra. Tabra'an adâ' potè ola, pas. Dârina pènter, para rabu, ya Allah. Dhâddhi ka'dinto masjid tempat sè palèng molja. Anapa makana para rabu, masjid ka'dinto bukan cuma tempat beribadah. Pada zamannya Rasulullah, tempat musyawarah, tempat, napa nyamana, membuat strategi perang, è masjid. Napa polè kaangghuy ibadah la, kan? Lo, ka'dinto luar biasa kaangghuy asolat. Luar biasa, para rabu. Kèng sakadhâng, ya Allah, mon è dhisa, ta' onèng, mon è kottha, malar moghâ potra-pottrè ajunan sadhâjâ dhâddhiyâ orèng-orèng sè cinta dâ' ka masjid. Amin. Mon bâdâ na'-kana' kènè', Pa', ka masjid, ong-rènger, jhâ' ghighiri. Mon na'-kana' kènè' ka masjid èghighiri, amba' 20 taon lagi ke depan, tidak akan ada orang yang banyak ke masjid. Sakonè'. Anapa? Èngghi pon biyasa ghighiri. "He, turun, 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 turun." Arèya na'-kana' ngèrènger, ta' kèra pernah neng è masjid. Dimma pernah? È ghârdhu, è pos kamling, amaèn gaplè', amaèn domino. Ya, dingko' nem balap, cetat. Ya, dingko' ya, totop. Anapa? È masjid èghighiri, dinah ta' anapa, tan. Onèng empèyan, Pa'. Empèyan mon è Masjid Nabawi, dari pintu 21 ka'dinto, loros ka Raudhah, ka'dinto neng è ka kirinya ka'dinto kan bâdâ bâtes untuk bâbinè'an. Adhu, aghâriyung, nangès, aghun, adhu, empon. Dila abhâjâng empèyan, adhu, ècapo' tabrak napa bâsana na'-kana' kènè'. Dibiarkan. Anapa? Mengajari kecintaan anak kecil kepada masjid. Sè katako', ya Allah, è dhisa-dhisa ghârâ, Pa', masjiddhâ rajâ, ghubâna rajâ, kèng sè nabbhu kèyaèna sè seppo ghârâ, pon. Iyâ ta' kèdhing, jâ'. Marè nabbhu ghubâ lènga' ka budi. Adhu' sè ma'moma, mangkat dhibi' ka pangimaman. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ca'na sè tatangghâna, "Embi'na sapa monyè rowa, ca'na?" Sè la la ta' noro' adzan kok ca' embi'na sapa? "Hayya 'alas shalah." Ajjhân ta' kowat. Abit èantos. Ta' terrossaghi, ma' ta' terros rowa sè adzan rowa. Ta' taona ghighina pasangan, ghâgghâr. È compo', è compo', èsarè lu. Ètemmo èpasang malè. "Hayya 'alal falah." Marè adzan, Pa', ca'-bâca'an. "Allahumma barik lana fi Rajaba." Èngghi pon lempo, pon, jhâ' seppo. Èolang lèma kalè, tadâ' sè ama'moma. Ta' latèn kèyaèna kènè' ngoso' kèya. Èobâ ka bhâsa Madhurâ, "Muslimin, muslimat, ngèrèng berjamaah solat, ghânjhârân èpon 27 dârâjhât." Ngoso' kèyaèna, pon. Bâdâ dâteng na'-kana' kènè', na'-kana' remaja, nompa' rèkkèng. Rèng, rèng, rèng. Ambu è adâ'na masjid. Bânnè kanjâ, India. Pèrak sè kèyaèna. Adhu, iyâ ama'moma la. Ta' taona nongko' ka sapèda motor rèkkèngnga, pas ngoca', "Kè, Kè, ma' molaè lambâ' 27, Kè, sè la mènnya' ongghâ, ghulâ ongghâ, kopi ongghâ, bherrâs ongghâ, paongghâna, Kè, 37, Kè," kowa. Ya Allah. Sè la la ta' ama'mom. Ca'-oca'an ka kèyaèna. Pojhur bâdâ orèng Jakarta, kaè Jakarta noro' kompoyya molè ka Sumenep. Marè sobbhu ngoca', "Daripada di rumah, mendingan jalan pagi." Sih, èkala' dong ngedda, sret. Lèbât è masjid, "Oh, rupanya sudah subuh. Sholat dulu." Ya, sih, sholat lah. Kèyaèna sèttong ghellâ' pèra' sè maca. Sè kaè nèka ngoca', "Silahkan iqomah." Kaulâ komadhâ, "Empèyan ngèmamana?" "Oh iya, biar saya yang iqomah." Ghâghârâ sè akomat sè dâri Jakarta. "Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah." Ini mah bâdâ qad qamatis shalah. Jhâ' biyasa, lidah ta' lancar. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Sè kèyaèna. Maju kadhu. Sè ta' biyasa ngimami. Biyasana ustad sè ngimami. Kèyaè sè modâ ngimami. Lurus ngoca'a ngènè, Ka'. "Sawwu sufufakum, li'anna taswiyatus sufuf min tamamis shalah." Ta' bisa, ta' biyasa, tè. Ngoca' Madhurâ lagi. "Luruskan shaf." Ngoca' sè kaè. "Èpalorosa moso ghedhung, jhâ' bulâ kadhibi'ân." Ongghâ, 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 ongghâ. Ngoca' polè, "Rapatkan shaf." Èparapeddhâ moso pèlar. Ma' ta' laju molaè maddhâ. Ongghâ, wan. Molaè, wan. Allah, sobbhu-sobbhu du raka'at usolli. Allahu Akbar. Ya, wan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Nèka Masjidil Haram. Malar moghâ padâ pa' sadhâjâna. Amin. Mon Masjid Nabawi lawan, "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin." È Masjid Nabawi, malar moghâ padâ pa' sadhâjâna. Amin. Allahumma. Kèng mèghâ bânnè nga' nèka, Pa'. Langsung sè bâdâ è diyâna, ro. Mon nga' nèka bâdâ cangghâna, sakadhâng noro' bunte' mik. "Alhamdulillahi rabbil alamin." Mik ghâghâr ka bâbâ. Ètoro', "Arrahmanir." Adhu, dhâddhi apa rè, kara? "Arrahmanir Rahim." Alosot ka bâbâ. "Maliki," jhâ' sè ma'-momma. Arèya maca Fatihah, pa' roko', maceng-noceng imam rè, ta' latèn kacar sakalè. Pon, sè kaè ngimami saroka'at, sukses. Allahu Akbar. Siya. Maca Fatihah yang kedua. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sè kaè budi sè Jakarta kan pon kaè. Nyamana kaè, towa nèka. Knalpot, bro. Mudah leddhu, Pak. Sè dhiyâ, sè dhiyâ. Iyâ, mon ghi' ngodâ nyaman, cakramma ghi', cakram otomatis. Set. Mon sè towa kor adâ' ghellor ghânu kor. Ngoca' sè kaè, sè budi. Engko' masè akento'. Tapè ta' amonyè, yâ. Betel orèng rèya, betel. Wah, la, mundur, wi. Mundur sè kaè, Pak. Karena pelka' kaè ghânèka nangalè aèng. Ngènoma ghâllu, yâ. Ngènom ghâllu. Toju', kèng, mon ngènoma. Anapa ma' ngoca' ngènoma? Èngghi kaulâ pelka'. Allahumma sholli ala Muhammad. He, santrè-santrè, Bu, adhi'-adhi', Pak, mon ngènom ka'dinto disunnahkan sareng Kanjeng Nabi toju'. Mon bâdâ korsè, korsè, mon bâdâ jhângka', jhângka', mon ta' nemmo, èngghi adhekkong. Nèka, ngabâs, yâ, pong-pong mudeng kok rè satèya. Nah. Ternyata ka'dinto 1444 sè tapongkor Kanjeng Nabi adhâbu bahwa minum harus duduk. Ca'na orèng towa lambâ' ngènom toju', Cong, manna buru ka bettessa, Cong, teppa'. Ternyata samangkèn ada penelitian dari ilmu kesehatan di dalam tubuh ka'dinto, è dhiyâ. Bâdâ filter. Napa filter? Rèng-sarèng. Mon orèng ngènom ta' toju', nèka filterra atotop. Tanya'aghi ka Dokter Mujib, tanya'aghi ka Dokter Wongso, tanya'aghi ka dokter-dokter sè laèn, ka perawat-perawat, bidan-bidan sè bâdâ, tanya'aghi. Nèka mon ngènom manjheng berkincup, akencop. Aèng sè ènom ta' lèbât filter, tapè langsung lèbât è lowar. Sret, akompol neng è, bahasa Inggrisnya, jeburabuan, burabuan. Lah, karena aèng sè ènom misalla bâdâ kotorra, ada zat kapurnya, maka ka'dinto dhâddhi batu ginjal. Bahasa Inggrisnya jebotho kiningen. Bâto kiningen. Bârâmma carana ngènom toju'? Dila teju', teju' yâ, nah. Dila toju' ngènom nèka amokka' sè nyamana filter. Dhâddhi ka'dinto aèng maso' filter, èsarèng moso filter, disalurkan kepada seluruh sel tubuh, tor-kotorra disalurkan ka dhiyâ. Dila ghi' lagghu dikeluarkan kalabân knalpot sè budi. Aman dhâri jebotho kiningen. Nèka Rasulullah lambâ' pon, Pak, 1444 taon sè tapongkor. Tapè samangkèn ditemukan apa hikmah daripada minum duduk. Jhâ' sakadhâng ngènom, sè la ngènom kacèr. Ca'na Kanjeng Nabi, ca'èpon Kanjeng Nabi, "La tasrobanna ahadukum biyadil yusra." Ajjhâ' bâ'na ngènom kalabân tanang sè kacèr. Ngènom kalabân sè kanan. Sè polana bânnya' emmassan kok ngènom malu, yâ. Sreng. Mata ommas du kamana'a. Oh, ano mon matè laju emmas sè èghibâ. Iyâ. Taka' pon kosènè soghi, pa'-topa'na Pajero, pa'-topa'na Alphard. Sè kaulâ potè ro bânnè Alphard, ghuru Al-Fatihah. Mobil. Nah, taka' pon pa'-topa'na napa sè bagus-bagus ro? Nompa' mobil. È dhunnya, ghâghâ', lagu lengkap. Terro ka lagu Inggris, èpècè'. From this moment, I saw you. From this moment, so that I believe you. From this moment on. Sè binè' ngoca', "Mak, jhâ' ngaku bhâsa Inggris, nah, Mas, kaulâ ta' ngartè." Apa? Pop. Itu rè, ya pop lah, pop aja. Tes, siyè. Langsung. Gelas-gelas kaca, tunjukkan padaku di sè asik ya, nah. Sè nyetir katon du. Ella, Lè', jhâ' pop, Lè', jârèya lagu-lagu lebay, Lè'. Apa, Bi? Apa ka dangdut, dangdut? Ya, dangdut. Pècè' dangdut. Jes. Apabila kuingat dirimu di saat pertama. Mau ta' lebur, ta' lebur. Ayo, dangdut, dangdut. Apa? Sholawat. Becek sholawat. Raqqat ainaya syauqan wa li Thaibata darfata isyqan fa ataitu ila habibi wahda ya qalbu wa rifqan shalli ala Muhammad. Nyaman nyetir. Anapa? È dhunnya. Ghi' odi', bilâ matè, sè soghi, sè mèskèn, kendaraanna padâ, adâ' cem-macemma. Napa? Al-katilu alias kathèl. Tekka' soghi palèng hebat nompa' ambulansè. Èngghi ambulans la. Adâ' jhâ' iyâ maghâjâ, bro. Wah, polana soghi, engko' kana' sè soghi. Adâ', bilâ matè nompa' kathèl. Bahkan kendaraan yang paling hebat adalah kathèl. Sapa sè nompa' kathèl ghânèka, siapapun nompa' kathèl, matè. Pak Camat nompa' kathèl, matè. Pak Bupati bâdâ Sumenep kèng dissa' India. Pak Bupati nompa' kathèl, matè. Kèyaè nompa' kathèl. Yâ, jhâ' osa ngoca' matè ka kèyaè kana'. Adhingghâl orèng matè. Ongghuwân, è bengko, Pak, ghellâ'. Lem-malem ka'dinto nyo'on sapora, mandhâr palanjhângnga omor sadhâjâna, amin. Ka'dinto maos du'ana Isra Mi'raj, para rabu. Wallahi, è Geppora mè' bâdâ sè ta' parcajâ. Bâdâ kanja majhâdhi' kaulâ, Bu Bâdâ, tanya'aghi ta. Nèka lem-malem adu'a Isra Mi'raj, mimpin du'a, kol 2, matè. Ta' odi' polè sampè' samangkèn. Bâ, iyâ, bâlâ jhâ' ta' odi' polè. Kan jhâ' iyâ maghâjâ, laguna sè soghi sè mèskèn ta' obâ-obâ sèttong. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Makana nèka perhatian, para rabu. He, pengumuman. Dhâddhi molaè tadâ' sombong-sombong, kora. Artèna napa? Mon bâdâ orèng matè, ghâruwa, mon bâdâ orèng matè, orèng adhingghâl, noro' ka kobhurân. Ghâruwa napa? Molaè karaddhâ atè, karat neng atè nèka tadâ'. Sèttong bâkto Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu, "Innal qulub tasda'u kama yasda'ul hadid fil ma'." Saongghuna Oi, sajjhâm lèbât 20 la. Ambu awas, ambu awas, ngèlo-ngèlo sakejjhâ' ghi', penting nèka. Innal qulub tasda'u kama yasda'ul hadid fil ma'. Saongghuna atè nèka karat padâna karaddhâ bessè èsabâ' neng è dâlem aèng. Karat. Mon bessè karat, èampellas, marè. Mon gholo' tabâna kerrès karat, èloco, marè. Mon atè karat, bârâmma yâ, ca'na sahabat, bârâmma yâ carana mabersè'è, bârâmma, engko' ta' tao kèya, jhâ'. Langsung atanya Kanjeng Nabi, "Ya Rasul, wa ma jila'uha ya Rasul?" Kadhi ponapa carana abersè'è karat ka'dinto, Kanjeng Nabi? Maka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Bi kasrati dzikril maut." Pabânnya' bâ'na enga' ka matè. Mon bâdâ rèng alalabât rèng matè, ghâruwa, "Ya Allah, engko' satèya alalabât, lagghuna engko' bisa èlalabâdhi." Napa polè lalakè'an sampè' ka kobhurân, èdingngaghi talkènna, ghâruwa. "Man rabbuka?" Ghâruwa ngartèyaghi, "Sapa Pangèranna bâ'na?" "Allahu Rabbi, Allah Pangèran kaulâ." Èbâlâi, tako' posang. Bhâsa Madhurâ ollè, molaè tamba mantap. Misalla adâ' sè maca'a, è compo' è Banjar bâdâ. Kèyaèna songkan, Pak. Jhâ' samangkèn musim flu, flu nasional. Kèyaèna songkan, ta' dâteng sè maca'a talkèn. Bhindhârâ. Mondhuk palèman, paraèyan. "Bâ'na Bhindhârâ, maca talkèn." "Kaulâ ta' ngèbâ kètab, bhâten." "Bâh, bhâsa Madhurâ, Cong, padâ bhâi, Cong." "Ongghi, sè maju kadâ'." Nyamana Bhindhârâ pèn-pènter, siap pakai. "He Fulan," angghep Ahmad, misal, kèng bânnè Ahmad dhiyâ. "He Ahmad, bilâ dâteng ka bâ'na tello' malaèkat," èdhulit maksudnya. Duwâ', Kè'. Todus sè ngobâ. "He Ahmad, bilâ dâteng ka bâ'na tello' malaèkat," èdhulit kancana. Duwâ', Kè'. Todus kan sè ngobâ, Pak. Sènga', yâ, sè sèttong jârèya palsu, yâ, Pak. Sè pènter, yâ. Polana talèbât sè sèttong palsu. Adhu, abâ' aghellâ'-ghellâ' nèka, ya Allah, padahal abâ' omor ta' èpangghi kèng malar moghâ palanjhângnga omor lanjhâng partobâdhân, amin. Mangkana ka'dinto, adhu, Kanjeng Nabi maso' ka bulân Rejjeb, Ka'dinto ca'èpon Anas bin Malik langsung adu'a, memperbanyak doa, "Allahumma barik lana, Allahumma barik lana," ya Allah, parèngè barokah dâ' dhâlem, ya Allah, fi Rajab, è bulân Rejjeb, wa Sya'bana, bân bulân Sya'ban, ya Allah, wa ballighna, bân padâpa'aghi, ya Allah, dhâlem, omor dhâlem, ya Allah. Sadhâjâna malar moghâ padâpa' omor, sadhâjâna amin. Wa ballighna Ramadhana, padâpa'aghi omor dhâlem dâ' ka bulân Ramadhan. Amin. Allahumma. Waghfir lana dzunubana, bân sapora'aghi dhusa dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Amin. Allahumma. Anapa sabâb para rabu ma' kosè anyo'on padâpa'aghi ka bulân Ramadhan, tako' lagghuna ècabut. Kèng malar moghâ, Pa', sè songkan-songkan èpabârâssa sadhâjâna, amin. Sè pon seppo-seppo, malar moghâ palanjhângnga omor, lanjhâng partobhâdhân, amin. Èngghi bânnè pèra' sè seppo, sè ngodâ kèya. Polana nyèyor bânnè pèra' nyèyor sè towa sè ghâgghâr, bhilluluk ghâgghâr. Bâdâ ghi' kana' matè kan, ghi' mandhâr lanjhângnga omor sadhâjâna, amin. Karna napa? Bhumè nèka 10 kalè ngolok ka orèng kaangghuy maso' ka dâlem bhumè, kaangghuy matè. Kan bâdâ syi'ir, "Bhumè ngolok sabbhân arè, 10 kalè saarè, ta' bu-ambu lok-ologhân sabbhân arè ros-terrosan." 10 kalè saarè lok-ologhân ta' bu-ambu. Ros-terrosan. Kèng moso na'-kana' samangkèn padâ bhindhârâ-bhindhârâ, bânnè bhindhârâ dhiyâ India. Èobâ, Pa', syi'irra. Carètana orèng matè, è buntu è labun potè, bilâ ollè tello arè pas jâgâ ngerrap sapè. È dimma bâdâ? È dimma bâdâ orèng matè ngerrap sapè, ca'na kaulâ. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Malar moghâ para rabu lèbât barokana acara pol-kompol ka'dinto lèbât barokana Isra Mi'raj. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ èpalebura dâ' ka masjid. Amin. Lebur mu'allaqun bil masajid, baik asolat beribadah di masjid maupun nyombhâng dâ' ka masjid. Amin. Allahumma. Malar moghâ kalabân bâdâna along-polong memperingati acara Isra Mi'raj, ghellâ' maos sholawat, malar moghâ ollè syafa'ah dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èpapolonga è sowarghâna Allah asareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, na'-kana' kènè' negghu' tolang, bâdâ kala adhâlâr ka maronggi, sakonè' ta' langkong jhâ' kapalang, manabi kalèro dhân kaulâ jhâ' ghighiri, pottra manto entara ngajhi, ngajhiyâ kètab karamat, saka'dinto sè bisa èatorraghi, korang lebbina nyo'ona ma'ap. Manabi bâdâ ranca' sè malang, ta' langkong jhâ' sampè' dhâddhi lokana. Manabi bâdâ oca' dhân kaulâ sè cangkolang, ta' langkong jhâ' sampè' dhâddhi dukana. Mon ngalotor ta', aduh. Oke. Pagerjhât kaulâ. Jhâ' temmo potè budiyân, jhâ' kaulâ. Mon ngalotor ta' langkong jhâ' sandhâ', mellè poltong ka ghâpora, manabi bâdâ ator sè korang seddhâ' ta' langkong nyo'on sapora. Nompa' beca' ka Sorbhâjâ. Jhâu ghâllu, ta' dâpa' tan, coplak beca'na. Ta' odu nyèlo. Bânnè pantun nèka. Abâlâ kaulâ mon nompa' beca', mon ka Sorbhâjâ jhâ' nompa' beca'. Nompa' bis ghi' jhâu ghâllu. Torè, areng-sareng adu'a dâ' ka Allah, yakin ghellâ' pon èsampèyaghi, è nalèkana akompol, bâdâ sè maca du'a sèttong orèng, sè laèn nyambhut amin, maka ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, ca'èpon Allah lèbât Ghustè Kanjeng Nabina, du'ana èkabbhul sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا صفي الله. الصلاة والسلام عليك يا أنبياء الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم سهل أمورنا وأمور مديرنا وأمور أساتذتنا وأمور معلمينا وأمور تلاميذنا وأمور مشايخنا وأمور آبائنا وأمهاتنا. وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأولاداتنا وعمر جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم سهل أمورنا ya Allah. Paghâmpangaghi sadhâjâ urusan dhâlem sadhâjâna ya Allah. Sadhâjâ jemaah sè rabu tempat ka'dinto ya Allah. Sadhâjâ keluarga-keluarga dhâlem sadhâjâna ya Allah. Paghâmpangaghi sadhâjâ urusan ya Allah. Urusan na' poto dhâlem sadhâjâna ya Allah. Urusan anak-anak kami ya Allah. Keluarga-keluarga kami ya Allah. Gampangkan segala urusan ya Allah. Urusan dunia terlebih urusan akhirat ya Allah. Ya Allah ya Rabb, gampangkan segala urusan orang tua-orang tua kami ya Allah. Bapak ibu kami ya Allah. Mereka yang telah membesarkan kami ya Allah. Mereka yang sudah bekerja ya Allah, susah payah, peras keringat banting tulang ya Allah, hanya untuk membesarkan kami ya Allah. Orang tua-orang tua kami ya Allah, rèng seppo dhâlem sadhâjâna ya Allah. Sè ampon ngadhep dâ' ka ajunan ya Allah, bâdâ è alam kobhur ya Allah. Paghâmpangaghi sadhâjâ urusanèpon ya Allah. Angka'aghi sèksa kobhurèpon ya Allah. Parèngè nur cahaya dâri sowarghâna ajunan ya Allah. Palegghâ'aghi kobhurânèpon ya Allah. Anyo'ona dhâlem ya Allah. Dhâlem ta' bisa membalas jasa-jasa orèng seppo duwâ' dhâlem ya Allah. Kajhâbhâna dhâlem namong bisa anyo'onnaghi pangapora dâ' ka ajunan ya Allah. Orèng seppo-orèng seppo dhâlem ya Allah. Bapak ibu kami ya Allah yang masih ada di dunia ya Allah. Berikan mereka ya Allah panjang umur untuk beribadah kepada Engkau ya Allah. Palanjhângaghi omor kaangghuy ibadah dâ' ka ajunan ya Allah. Sè songkan pabârâssaghi ya Allah. أنت شاف لا شفاء إلا شفاؤك, ajunan ya Allah. Sè aparèng panyakè' ajunan sè mabârâs ya Allah. Namong dâ' ajunan towan dhâlem anyo'on ya Allah. Ajunan sè mahakobâsa ya Allah. Ya Allah ya Rabb, kabhullaghi panyo'on dhâlem sadhâjâna ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, padâpa'aghi omor dhâlem ya Allah dâ' ka bulân Ramadan ya Allah. Kaangghuy ngalaksana'aghi ibadah è bulân Ramadan ya Allah. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان ya Allah, واغفر لنا ذنوبنا. Ya Allah, ya Rabb, anyo'ona dhâlem ya Allah. Sapora'aghi ya Allah. Sabellunna dhâlem maso' dâ' ka bulân soccè, bulân Ramadan ya Allah. Sapora'aghi dhusa-dhusa dhâlem ya Allah. Dhusa dâ' orèng seppo duwâ' dhâlem ya Allah. Sè terkadang dhâlem aghigir, abhenthak, sokèr ka orèng seppo ya Allah. Padahal dhâlem èparajâ sareng orèng seppo binè' ya Allah. Èsosowè kalabân orèng seppo binè' ya Rabb. Dhâlem 9 bulân ngènep neng è kandhunganna èbhu ya Allah. Dhâlem dhila rajâ pas bângal ka orèng seppo ya Allah. Dhâlem dhila sukses pas alabân ka orèng seppo ya Allah. Sapora'aghi dhusa-dhusa dhâlem ya Allah. Dhusa dhâlem dâ' ka orèng seppo lakè' jhughân sapora'aghi ya Allah. Orèng seppo lakè' dhâlem ya Allah, bapak kami ya Allah, berangkat pagi, pulang sore, peras keringat, banting tulang ya Allah. Bughighâ celleng molos ècapo' arè ya Allah. Tengnga'na bungko' polana mèkol ra'-berra' ya Allah. Kaangghuy marajâ dhâlem ya Allah. È nalèkana dhâlem ampon rajâ. È nalèkana dhâlem ampon sukses, pas dhâlem sokèr ka orèng seppo, nondhung ka orèng seppo, aghigir ka orèng seppo ya Allah. Sapora'aghi dhusa-dhusa dhâlem ya Allah, dâ' orèng seppo duwâ'. Ya Allah, sapora'aghi jhughân dhusa dhâlem ya Allah. Dâ' ka bhâlâ tangghâ, dâ' ka ghuru ya Allah. Kong-langkong dâ' ka ana'-ana' kami ya Allah. Kadang kami ya Allah mencubit, menjewer anak kami yang masih kecil ya Allah, sehingga mereka menangis ya Allah. Padahal ka'dinto ta' onèng pan-ponapan ya Allah. Padahal ya Rabb, è nalèkana dhâlem bâdâ è alam kobhur, aolo dhâjâ mèrèng bârâ' kadhibi'ân ya Allah, dhâlem ngantos du'ana ana' poto ya Allah. Dhâlem ngantos Fatihana ana' poto ya Allah. Dhâlem ngantos Yasinna ana' poto ya Allah. Padhâddhiyâghi na' poto dhâlem ya Allah. Dhâddhi na' poto sè من أهل العلم ومن أهل الخير، من أهل الصلاة ومن أهل القرآن. Dhâddhi orèng sè ahli Qur'an, dhâddhi orèng sè ahli ibadah, dhâddhi orèng sè ahli solat ya Allah, dhâddhi orèng sè aghuna mabhunga dâ' orèng seppo duwâ'na ya Allah, aghuna dâ' ka bhâlâ tangghâ, aghuna dâ' ka bhângsa tor naghârâ ka'dinto ya Allah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ارزقنا زيارة مكة والمدينة. Ya Allah, padâpa'aghi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Padâpa'aghi dâ' ka Mekkah bân Madinana ajunan, ya Allah. Sè ghi' ta' dâpa' jhâ' nyabuddhâghi nyabâdhi dâlem, ya Allah. Kajhâbhâna ampon dâpa' dâ' ka Mekkah bân Madinana ajunan, ya Allah. Terro acabisa dâ' ka kakasèna ajunan, ya Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ampon dâpa', ya Allah, padâpa'aghi polè, ya Allah, kaangghuy nambhâi kerrong dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. تقبل منا بأسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، رب اغفر لي ولوالدي، آمين. Nyo'on sapora sè bâtessèpon, kong-langkong para kèyaè, para seppo, para anom, mon ta' cocok ka kaulâ, jhâ' aghigir ka kaulâ, aghigir ka Mas Dadang. Salana ma' ngonjhâng kaulâ. Saka'dinto bisaos, wabillahi taufiq wal hidayah wal inayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.